Leyla Hec Elî. Dayikeke ji Hesekê ye, lê di nava xelkê de weke Um Elî tê naskirin. Yanî tu bêjî Um Elî pirraniya xelkê Hesekê wê nas dikin. Jineke bi temen e, pîrejinek e, lê mezinbûna temenê wê rê li ber karê wê di malê de negirtiye. Li mala xwe mûnetê xwarinê ji xelkê re çêdike, yanî xwarina salane çêdike. Dibêje ez mecbûr im bi karê xwe alîkariya zarokên xwe bikim. Naxwaze tenê li mal rûne û zarokên wê kar bikin. Bi karê xwe, bi wî temenê xwe yê mezin alîkariya zarokên xwe dike. Um Elî yan jî dayika Leyla pir bi xwe bawer e. Dibêje tiştê ez çêdikim xêr şikil e. Yanî gelekî xweş û taybet e. Yanî ne weke xwarinê her kesî ye. Çi bixwazî çêdike. Mûnetê ji xelkê re dixe qetremîzan û radestî wan dike, ew jî beramberî karê wê pereyan, heqê wê didin wê. Niha karê wê ne weke berê baş e. Carekê celte jî lê xistiye, lê ji ber wê yekê jî ew demekê ji kar bi dûr ketiye. Dayika Leyla Um Elî di xetên rûyê wê yên kûr de jî diyar e ku di jiyana xwe de gelekî westiyaye. News featureke me heye lê temaşe bikin taybet ji bo Rûdawê ji Hesekê li Hesekê hatiye çêkirin û kişandin. Leyla me Feyza Elî Kêşî Elî. Ez mûnetê ji xelkê hemû çêdikim. Ez mecbûr im ez misaedê bi zarokê xwe bikim. Çi nû bixwazî ez بس أنا بالحاضر لا محمرة لا مكدوس هي لا فشال محمد بطل عندي. خير سبا دزة ودنيا قلبه ورد دكاني بنا غير شكل قطرميز منو قطرميز منو بامية دقر يعني تجيب خاطي سسين از مونتي چێ مربى مشمش حمت نوع از چێ مكدوس محمرة يعني از وی شغلی دکم. مش فقير بوني بلشي الصراحة شربي كوم عيال تستي مثلا از بلشي موي شغلي يك بناني بوهات جمع زيارة. شمرقو يا ليلى. ور از تبع تشتاق وشي. دكاني شخر كري بك دكانا جيراني تا شخر كري ومحمرة ومكينة و وتشي الشغلي مش مجبوري. عليه والله. أنا إيسا الشغلي منه من الشغلين بس نوك حرصاني. حرصاني النجر طب. جرت المخص ونشتم يا بنتي. صراحة بيش. إيجاز مجبور ما الشغل داروك خو خديدك. داروك خو خديدك. الحمد لله يا رب. شكر جدانا خدير. خديم مترزقين وناسي مفرن حمتين. بيجبو خد بس مرشيك. مرشيك. مربى كندرة شيدكم إذا مش مش شيدكم آكرة شيدكم يعني تجو خاضي أشيدكم. آه. تمن درێژ بی. ماڵەوە ئاواوە تەماشا کرد حتا سبە هەفت بدەمە هەولێرێ لەگەل وە دەبم. خوا حەفیز و خاترێ.